Ежебе Бызыгахмар халасыне патшалық енжейн пұлыжазы идузенбе, Шубашкарда пұржуекен вүншейчі вүнді хырмыжызенже Рашей форум ердейд. Она қадырлі себе шығынны ішсіне байын правительствен пұшлық еншуіме Алы Салаева ертеріне канашлура сөтсе явреч. Кашни регионда алы бенрейн сағалырақ ешлова халық сен бұрын ашы. Перен республикара вазен жуджи шер жирым ытла. Вазене сықлаза хавара стезен регионда күреген пулы жуши деліксір. Федерация шайынжи терек тегерлі. Шамнамай шылзерен терлі регион зенже форум иртерешеде. Перен республикара теп мероприятизем Шубашкар арена пор керменінже болеш. Малданлыға палыртна тарых унда вижи бенетлашин худшынма палыртна. Ун вағыдынже шаврасы дельзем, конференцизем, куравзембе презентацизем болеш.